Öga. Tvöl. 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 Segðu. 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 Athuga. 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 Minni. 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 Faðir. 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 Veit. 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 Þumalfingur. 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 Brjálaður. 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 Hlaupa. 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 Öga. Öga. Tvöl. Tvöl. Segðu. Segðu. Athuga. Athuga. Minni. Minni. Faðir. Faðir. Veit. Veit. Þumalfingur. Þumalfingur. Brjálaður. Brjálaður. Hlaupa. Hlaupa. Kalt. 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 Sjóða. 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 Fíl. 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 Rétt. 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 Hundur. Hundur.
Hundur. Hundur. Skór. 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 Skref. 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 Mjölk. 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 Öxl. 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 Kalt. Kalt. Sjóða. Sjóða. Fíl. Fíl. Rétt. Rétt. Hundur. Hundur. Skór. Skór. Skref. Skref. Mjólk. Mjólk. Öxl. Öxl. Glóm. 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 Bitur. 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 Munni. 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 Lof. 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 Nammi. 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 Högg. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Lögreglumaður. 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 Skipta um.
Skifta um. Skifta um. Skifta um. Ferðast. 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 Glóm. Glóm. Bitur. Bitur. Munni. Munni. Lof. Lof. Nammi. Nammi. Högg. Högg. Fara framhjá. Fara framhjá. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Skipta um. Skipta um. Ferðast. Ferðast. Skáldsaga. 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 Læsa. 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 Umferð. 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 Stemma. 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 Grípa. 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 Falleg. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kennslustofunni. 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 Sulta. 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 Gult. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Læsa. Læsa. Umferð. Umferð. Stemma. Stemma.
Grípa. Grípa. Falleg. Falleg. Á bak við. Á bak við. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Sulta. Sulta. Gult. Gult. Mark. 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 Pennaveski. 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 Ungfrú. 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 Snúa. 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 Fjólublátt. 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 Lesa. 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 Reyna. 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 Place. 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 Ita. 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 Era. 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 Mark. Mark. Pennaveski. Pennaveski. Ungfrú. Ungfrú. Snúa. Snúa. Fjólublátt. Fjólublátt. Lesa. Lesa. Reyna. Reyna. Blæs. Blæs. Íta. Íta. Era. Era. Sova. Sova. Sova.
Sofa. Tá. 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 Klukka. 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 Húð. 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 Falla. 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 Móðir. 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 Flugdreka. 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 Brú. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Pinta. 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 Sova. Sova. Tá. Tá. Klukka. Klukka. Húð. Húð. Falla. Falla. Móðir. Móðir. Flugdreka. Flugdreka. Brú. Brú. Horfa á. Horfa á. Binda. Binda. Fótbolta. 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 Gera. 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 Spyrja. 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 Synda. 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 Stigi. Stigi.
Stigi. Stigi. Nautakjöt. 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 Ungur. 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 Póstur. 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 Grænn. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Fótbolta. Fótbolta. Gera. Gera. Spyrja. Spyrja. Synda. Synda. Stigi. Stigi. Nautakjöt. Nautakjöt. Ungur. Ungur. Póstur. Póstur. Grænn. Grænn. Í kring. Í kring. Þunnt. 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 Borga. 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 Jakka. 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 Atkvæði. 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 Björn. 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 Hugsa. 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 Pepar. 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 Mikið.
Mikið. Mikið. Mikið. Vilt. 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 Þunnt. Þunnt. Borga. Borga. Jakka. Jakka. Atkvæði. Atkvæði. Björn. Björn. Hugsa. Hugsa. Pipar. Pipar. Mikið. Mikið. Vilt. Vilt. Gott. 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 Fein. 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 Elskan. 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 Giftast. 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 Brjóta. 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 Ljótt. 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 Þörf. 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 Þurft. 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 Skrifborð. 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 Gott. Gott. Fein. Fein. Elskan. Elskan. Ert. Ert.
Giftast. Giftast. Brjóta. Brjóta. Ljótt. Ljótt. Þörf. Þörf. Þurft. Þurft. Skrifborð. Skrifborð. Höggva. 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 Tannlæknir. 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 Hringja. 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 Mús. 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 Gráta. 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 Maga. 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 Bæði. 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 Segja. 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 Stolt. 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 Hvíld. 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 Höggva. Höggva. Tannlæknir. Tannlæknir. Hringja. Hringja. Mús. Mús. Gráta. Gráta. Maga. Maga. Bæði. Bæði. Segja. Segja. Stolt. Stolt. Hvíld. Hvíld. Nota. Nota. Nota.
Nota. Flytja. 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 Draga. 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 Plak. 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 Mint. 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 Lexia. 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 Neður. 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 Taka. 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 I. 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 Fjarverandi. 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 Nota. Nota. Flytja. Flytja. Draga. Draga. Plak. Plak. Mynd. Mynd. Lexía. Lexía. Niður. Niður. Taka. Taka. Í. Í. Fjarverandi. Fjarverandi. Tala. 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 Foreldrar. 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 Dapur. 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 Nú. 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 Máltíð. Máltíð.
Máltíð. Máltíð. Hádegismatur. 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 Læra. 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 Stól. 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 Auðvelt. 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 Breyting. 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 Tala. Tala. Foreldrar. Foreldrar. Dapur. Dapur. Nú. Nú. Máltíð. Máltíð. Hádegismatur. Hádegismatur. Læra. Læra. Stól. Stól. Auðvelt. Auðvelt. Breyting. Breyting. Vía. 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 Skæri. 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 Blöytur. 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 Geitur. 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 Fyrirgefðu. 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 Ótti. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Samloka. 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 Välja.
Välja. Välja. Välja. Kvöldmatur. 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 Vé. Vé. Skæri. Skæri. Blautur. Blautur. Geitur. Geitur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Ótti. Ótti. Reiðufé. Reiðufé. Samloka. Samloka. Velja. Velja. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Takk. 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 Blýantur. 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 Fjölskylda. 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 Par. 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 Fiskur. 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 Langt. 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 Hönd. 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 Þyrstur. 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 Kýr. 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 Etja. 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 Takk. Takk. Blýantur. Blýantur. Fjölskylda. Fjölskylda. Par. Par.
Fiskur. Fiskur. Langt. Langt. Hönd. Hönd. Þyrstur. Þyrstur. Kýr. Kýr. Hetja. Hetja. Keyra. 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 Hætt. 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 Turn. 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 Stöðva. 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 Froskur. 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 Rakvél. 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 Gelta. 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 Vöðva. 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 Kaupa. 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 Reiðhjól. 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 Keyra. Keyra. Hætt. Hætt. Turn. Turn. Stöðva. Stöðva. Froskur. Froskur. Rakvél. Rakvél. Gelta. Gelta. Vöðva. Vöðva. Kaupa. Kaupa. Reiðhjól. Reiðhjól. Kvenkyns. Kvenkyns. Kvenkyns.
Kvenkins. Frænka. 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 Nef. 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 Brut. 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 Stór. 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 Selja. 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 Levante. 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 Sur. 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 Kjúklingur. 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 Matur. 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 Kvenkins. Kvenkins. Frænka. Frænka. Nef. Nef. Brút. Brút. Stór. Stór. Selja. Selja. Lifandi. Lifandi. Súr. Súr. Kjúklingur. Kjúklingur. Matur. Matur. Bursta. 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 Thans. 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 Fau. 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 Para. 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 Leica. Leica.
Leica. Leica. Brjósti. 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 Hestur. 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 Sigur. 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 Með. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Busta. Busta. Þans. Þans. Fá. Fá. Bara. Bara. Leika. Leika. Brjósti. Brjósti. Hestur. Hestur. Sigur. Sigur. Með. Með. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Veður. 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 Aftur. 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 Bjóða. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Gleði. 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 Bíttu. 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 Vinnur. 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 Elda. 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 Neðst.
Neðst. Neðst. Neðst. Borða. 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 Veður. Veður. Aftur. Aftur. Bjóða. Bjóða. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Gleði. Gleði. Bítu. Bítu. Vinnur. Vinnur. Elda. Elda. Neðst. Neðst. Borða. Borða. Tönn. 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 Saman. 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 Drepa. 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 Ljúga. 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 Fara. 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 Setja. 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 Stort. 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 Kartöflu. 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 Hár. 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 Hoppa. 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 Tönn. Tönn. Saman. Saman. Drepa. Drepa. Ljúga. Ljúga.
Fara. Fara. Setja. Setja. Stort. Stort. Kartöflu. Kartöflu. Hár. Hár. Hoppa. Hoppa. Lím. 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 Ljón. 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 Minnisbók. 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 Fingur. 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 Þykkt. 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 Fylla. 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 Krít. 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 Stutt. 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 Mynd. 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 Áhyggjur. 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 Lím. Lím. Ljón. Ljón. Minnisbók. Minnisbók. Fingur. Fingur. Þykkt. Þykkt. Fylla. Fylla. Krít. Krít. Stutt. Stutt. Mynd. Mynd. Áhyggjur. Áhyggjur. Reykur. Reykur. Reykur.
Reykur. Strokleður. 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 Blár. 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 Sprengju. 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 Sitja. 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 Njóta. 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 Skilja. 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 Blása. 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 Bein. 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 Skera. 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 Reykur. Reykur. Strokleður. Strokleður. Blár. Blár. Sprengju. Sprengju. Sitja. Sitja. Njóta. Njóta. Skilja. Skilja. Blása. Blása. Bein. Bein. Skera. Skera. Höfðingja. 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 Manna. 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 Koma. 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 Draumur. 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 Svaraðu. Svaraðu.
Svaraðu. Svaraðu. Diskur. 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 Grár. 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 Sterkur. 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 Garður. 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 Sína. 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 Höfðingja. Höfðingja. Manna. Manna. Koma. Koma. Draumur. Draumur. Svaraðu. Svaraðu. Diskur. Diskur. Grár. Grár. Sterkur. Sterkur. Garður. Garður. Sína. Sína. Stjóri. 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 Skrifa. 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 Föt. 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 Dalur. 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 Hægur. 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 Gafall. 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 Illa. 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 Áður. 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 Gefa.
Gefa. Gefa. Gefa. Deyja. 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 Stjóri. Stjóri. Skrifa. Skrifa. Föt. Föt. Dalur. Dalur. Hægur. Hægur. Gaffall. Gaffall. Illa. Illa. Áður. Áður. Gefa. Gefa. Deyja. Deyja. Gamall. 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 Klára. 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 Pils. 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 Skjaldbaka. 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 Teikna. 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 Hrópa. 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 Slæmt. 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 Fátækur. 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 Tilstaðar. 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 Ein. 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 Gamall. Gamall. Klára. Klára. Pils. Pils. Skjaldbaka. Skjaldbaka.
Teikna. Teikna. Hrópa. Hrópa. Slæmt. Slæmt. Fátækur. Fátækur. Tilstaðar. Tilstaðar. Ein. Ein. Grænmeti. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Verksmiði. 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 Leyndarmál. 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 Safna. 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 Klæðast. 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 Próf. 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 Kennari. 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 Syngja. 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 Hreinsa. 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 Grænmeti. Grænmeti. Aftur á bak. Aftur á bak. Verksmiði. Verksmiði. Leyndarmál. Leyndarmál. Safna. Safna. Klæðast. Klæðast. Próf. Próf. Kennari. Kennari. Syngja. Syngja. Hreinsa. Hreinsa. Eftir. Eftir. Eftir.
Eftir. Hæð. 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 Kanína. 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 Út. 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 Dóttir. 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 Sykur. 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 Blóð. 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 Hata. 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 Ganga. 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 Mjög. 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 Eftir. Eftir. Hæð. Hæð. Kanína. Kanína. Út. Út. Dóttir. Dóttir. Sykur. Sykur. Blóð. Blóð. Hata. Hata. Ganga. Ganga. Mjög. Mjög. Stóraðir. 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 Morgunmat. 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 Hlátur. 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 Ömmu. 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 Halda. Halda.
halda halda hava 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 ást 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 fullur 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 á á á á strand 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 storaðir storaðir morgunmat morgunmat hlátur hlátur ömmu ömmu halda halda hafa hafa ást ást fullur fullur á á strönd strönd perra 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 starf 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 hringur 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 finna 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 von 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 leva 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 reiður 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 fiðrildi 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 teningar
Teningar. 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 Yfir. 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 Bera. Bera. Starf. Starf. Hringur. Hringur. Finna. Finna. Von. Von. Leva. Leva. Reyður. Reyður. Fiðrildi. Fiðrildi. Teningar. Teningar. Yfir. Yfir. Fljótur. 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 Skófur. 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 Íþróttir. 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 Villtur. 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 Fluga. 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 Bros. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Senda. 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 Vaxa. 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 Íþrótt. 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 Fljótur. Fljótur. Skófur. Skófur. Íþróttir. Íþróttir. Villtur. Villtur.
Fluga. Fluga. Bros. Bros. Einsog. Einsog. Senda. Senda. Vaxa. Vaxa. Íþrótt. Íþrótt. Slökkviliðsmaður. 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 Lítill. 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 Maur. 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 Drykkur. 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 Skál. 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 Líkami. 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 Afsökun. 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 Rannsók. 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 Sjá. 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 Hrísgrjón. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Lítill. Lítill. Maur. Maur. Drykkur. Drykkur. Skál. Skál. Líkami. Líkami. Afsökun. Afsökun. Rannsók. Rannsók. Sjá. Sjá. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Telja. Telja. Telja.
Telja. Steikja. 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 Sokkar. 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 Armur. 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 Lána. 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 Olbúa. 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 Baka. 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 Dyrnar. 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 Hlusta. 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 Buxur. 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 Telja. Telja. Steikja. Steikja. Sokkar. Sokkar. Armur. Armur. Lána. Lána. Olbúa. Olbúa. Baka. Baka. Dyrnar. Dyrnar. Hlusta. Hlusta. Buxur. Buxur. Fylgja. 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 Heimsækja. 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 Kaldur. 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 Skýjað. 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 Sonur. Sonur.
Sonur. Sonur. Litur. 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 Svín. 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 Áætlun. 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 Veiði. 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 Þvo. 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 Fylgja. Fylgja. Heimsækja. Heimsækja. Kaldur. Kaldur. Skýjað. Skýjað. Sonur. Sonur. Litur. Litur. Svín. Svín. Áætlun. Áætlun. Veiði. Veiði. Þvo. Þvo. Sætur. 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 Óhreint. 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 Taska. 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 Yfirmaður. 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 Örn. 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 Brauð. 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 Veikur. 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 Snákur. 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 Frábært.
Frábært. Frábært. Frábært. Skilaboð. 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 Sætur. Sætur. Óhreint. Óhreint. Taska. Taska. Yfirmaður. Yfirmaður. Örn. Örn. Brauð. Brauð. Veikur. Veikur. Snákur. Snákur. Frábært. Frábært. Skilaboð. Skilaboð. Svartur. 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 Bók. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fangelsi. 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 Mála. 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 Andlit. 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 Svínakjöt. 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 Vatn. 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 Læknir. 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 Höfrungur. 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 Svartur. Svartur. Bók. Bók. Líta út. Líta út. Fangelsi. Fangelsi.
Mála. Mála. Andlit. Andlit. Svínakjöt. Svínakjöt. Vatn. Vatn. Læknir. Læknir. Höfrungur. Höfrungur. Erfitt. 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 Fótur. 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 Ódýr. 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 Fest. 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 Háls. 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 Pole. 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 Svangur. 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 Nýf. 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 Stígvél. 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 Rent. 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 Erfitt. Erfitt. Fótur. Fótur. Ódýr. Ódýr. Fest. Fest. Háls. Háls. Pólu. Pólu. Svangur. Svangur. Hníf. Hníf. Stígvél. Stígvél. Hreint. Hreint. Rætt. Rætt. Rætt.
Hratt. Verður. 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 Frændi. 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 Standa. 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 Nemandi. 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 Dýrst. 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 Benda. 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 Kenna. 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 Hjálp. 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 Örlög. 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 Hratt. Hratt. Verður. Verður. Frændi. Frændi. Standa. Standa. Nemandi. Nemandi. Dýrst. Dýrst. Benda. Benda. Kenna. Kenna. Hjálp. Hjálp. Örlög. Örlög.